Ert þú kjur? Já, kjur. Það er hýtt! Ha ha ha, settum við lögur! Haddi! Ég ætla að fara hérna hinum veginn og taka á ykkur. Bye bye! Þá fór hún í það. Þá fór hún í gýrin. Hvað segir allar að nota hann aftur þessa? Þetta er ein með flestu, hún í öll. Tók hann báðar í sama skotinu. Ég gerði með þennan í Afrika stelpan, já! Drullu skítið upp raus! Adileg!